Bona tete na bona yeye, ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola bonu bwa wenge esele dilange kalata Yoane bepasi benei mwemba mulonde dom. Ndena di malanga mo di maselelongo mwenge ebweya na miba osi bene di mo wuma e nu bambe miobe mongo. Osi bene di mo wuma nu bambe miobe mongo. Ate momudi ya tata amumba jombe longo o benedi o benedi Yesu wo ma mosango nyabosangi tele jombe la mulema pondande disitombi amalele watatanu amabweya wandedi wamseka sasango Yesu sulepon bebe bwambi o benedi o benedi Yesu wo ma mo sango nyabosangi te le jombe la mule ma po ndande disitombi. E lele ndedango tongwene yalango o longela tumbalongo o Kristo Yesu sango. Amen. Yoane bepasi benei mwemba mu londe dom oten etila bena nde Yesu alabe akwala nemona obia te jabe ala loba na njape nu nu kwalanu wana bolamba nanyo ke wande ousa jakwemo nde ausabola wa madiba melonge. Amen. Nun nyango nyena nu dongamen Yesu ebobise biso jita lange dilanga mo kanu muto nyabomi jita nyena nu sitapeto nu bia Yesu nu subedi jembenja eno nde ladimbi aponde ese na dititi wingi sana mo to diabende na jende muna pasto e mapula ne monya sutena obunya bobwa longela au anonge bedomsedi okwala na na timbanya Kristo nde okwali nowele kwala na na timbanya Kristo ya pula na obie mo obie mo obie na ende jabe ala loba o nyolango mambo mejita mena dima wasano obia dima bupe nope ndete na dibie diwolele biso mwenya muna tete muna ye ende obia na Kristo ende mba jabea Kristo ende wa jabea nde jabea na jabea te osi makasa no jabea na jabea te osi manongo no jabea na jabea te osi mabola neno dititi owa musen dititi so wa jabea oyima wele peto obobele bonambwao momene tete abe biso na diwele ojemba mo Kristo kajabe ala sula tobotobo onyola masu mese malonge nde na bolane mo o kanitengen o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Ndima lá jakwanɛ mɔ́ nume na benbyala na kwalisane tetena asango Yehova lobala longe awa Kristo Yesu na bina wande we jabe ala luba dilo mabe onyolam teta motabobe na nawele sungabe botiana na yabenno na kusi mabea nyai na nyai nde todiwo disipoi owa tona kotele nde mese matiti tende tolambo wande we pete mwa jabea jabea lamla longe la sambuka mese otet na mana kusino jabea labita insidi baluba omiende mongo na maja kapoka Maria ara Marta kwalisanemba a Yesu odokwe o tete na mlema mwa mwanji tongwana ealango e masuleye e masopise pe mpololo mamadiba malonge madiba melonge mena ombanyao mamabolamba longe e nende nyongo kapoka Maria omiende mongo esibe bongo tobo ebanja wande wedongolam longela mpele nde miende mongo esele na munu mukate te mube musen onyola mikusa na bana banyuwe onyola babe na beo beboa onyola babe na bamabowe onyola babe na bamanangendo ti boso bongo ebe mamboa masu be mwemba mongo ebe kombo asu jane alongo die. Amen.